Merry Christmas and Happy New Year from London. Juroj Krišlinde te Gesora, den Wind, Tari, der Lumtor. Ich möchte uns allen besinnliche Weihnachten wünschen. Und so wie der Flug des weißen Pferdes direkt aus Lipica, Slowenien nach Wien möglich ist, soll uns das neue Jahr viel Gutes bringen. Füreinander, miteinander. Jul er tid til at være sammen med familien. Lad os tilbringe julen med vores allernærmeste i år. Glædelig jul og godt, sundt nytår. Preživimo. Vesele Vánoce a šťastný nový rok. Boldog karácsony és egészségben, sikerekben gazdag új évet kívánok. חג מולד שמח ושנה טובה. המון בריאות ושמחה לכולם לשנה החדשה משגרירות סלובניה וישראל. Ich wünsche Ihnen frohe und gesegnete Weihnachten, viel Glück, Gesundheit und Freude im Jahr 2021. Weselih świąt, Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku, pełnego zdrowia. Ambasada Republike Slovenije želi vam srećnu novu godinu. Desejo um bom Natal e saudável, feliz e prospero ano novo 2021. I wish Merry Christmas, happy, prosperous and healthy New Year 2021. Happy holidays, major vă! Citate Vaticana, aputabiete mornatam, a popolo sloveno donatam, hoc anno angeli letantes denu ununciabum. Christus natus est, gaudete! Letum Domini Jesu diem natalem et novum annum Faustum felicemque. Svaki novi dan je prilika za novi početak. U ime Ambasade Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini u novoj godini želimo vam sve i samo najbolje.